Hola chicos, con un novio, espero que les haya gustado esa introducción. Bueno chicos, estamos acá, estos son mis nuevos botines acá. Bueno, acá traigo la caja que le saqué el plástico. Ahí está, como dice, botín Nike. Bien, tengo todo con la mano. Bueno, esto no sirve ya, no tiene nada. Hola. Así que bueno, que vamos con la caja que me sirve de soporte, ¿no? Así que bueno, es un vídeo de la verdad, venga. Pero bueno chicos, vamos a ver la análisis de las botas. ¡Ay, esto lo tengo acá! La análisis de las botas. Vamos. Tengo otro. Bueno, vamos. Bueno chicos, yo tenía otros botines que me habían traído chicos, eran buenos. Metía muchos goles. Eso no, no me ayudaba a meter goles en mi compañito para jugar. Son estos. Bueno, diferencia. Primero son distintos colores. Bueno. Segundo, son lo mismo, tienen normal y todo eso. Pero miren chicos, estos me han quedado chicos. Esta es la diferencia, miren chicos. Miren que miren lo alto que eran estos botones. Lo bajo a ver en mi pista acá con estos, están acá. Y me estaban acá, porque estos me lo regalaron, esto me lo compré yo, lo fui a comprar yo. Mi pie está acá. Y esto, bueno, mi pie es más alto que esto y no me entraba. No me di cuenta. Bueno, la primera vez que te lo compré estaban cómodos, la media, todo bien. Pero después me empezaron a apretar, me dejaron moretones, me hincharon para escupir la hoja. Me hincharon y bueno, dije, bueno, hay que comprar otros. Bueno, estos ya me gustaron, estaban buenos, estaban cómodos, como todos los botines botita o Nine Stick Collar. Bueno, este es un Nine Stick Collar, la parte que acá te ajusta, pero bueno. Llegó el tiempo que estas botas estaban sucias. Acá, botas están. Igual la voy a seguir tratando y llegan estas nuevas botines. Pero, así que vamos allá al pasto. Vamos para el problema, porque acá me van a raspar todo. Ya hace un planto, ya está un planto también. Vamos allá. Bueno, acá estamos en el pasto, esto es pasto chicos. Esto estamos acá en la tierra. Vamos a poner los botines. Acá están. Acá estoy chicos, no me fui tanto tiempo. Vamos a poner las botas, los botines. Tengo los tiempos ahí. Esto no se va para el papi. Voy a poner los botines. Estos aflojan los cordones según yo. Está, hola. Bueno, después ponemos acá, no sé, acá, esto lo aprendí. Acá, atrás. Y el otro, ahí está. Miren chicos, están preciosos, están muy buenos chicos, miren. Están súper buenos, miren. Ahora vamos allá a tocar ahí unos par de toques, pero están muy buenos los botines, están muy buenos. Tengo pantalón largo, eso no es malo, pero bueno. Es malo, pero bueno. Puede ser malo, pero bueno, vamos a comerlo ahí. Vamos a poner los cordones, obviamente, como todos los chicos. Mira, apenas pisa el pasto y esto ya se clava. Madre mía. Madre mía, ¿cómo son estas? Esta bota la voy a apretar mucho. Me gusta mucho. Mucho, esta bota me gusta, tío. Me gusta mucho acá, ajustamos los cordoncitos, como no quiero la cosa. Ya está. Vamos con el otro. Yo soy derecho, así que me va a hacer el derecho, pero bueno, es lo que hay chicos, sacamos estos botines que
Ah, bueno, tengo los Nemesis también, el papi, bueno, también tengo el papi. Tengo acá sucia, pero bueno. Ya aplicamos esta media porque si no te duele la botina. Bueno, tenemos acá el cordón, pues nada, estiramos acá el cordón, atención, aflojamos el cordón ese día. Y bueno, vamos acá. Ya. Puestos también acá zurda derecha. Miren el movimiento que le va que hago cuando me da todo perder, chicos. Qué movimiento cadera, movimientos sensuales. Esta media es el like. Media del like, chicos, la media del like. Bien, chicos, ¿se ven ahí? Ven la botella ahí, ¿no? Mira. Vamos allá. Vamos. Tengo que poner la cámara así se me ven así unos par de jugaditas. Ay, la puta madre. Perdón. Vamos, ahí. Acá. Wow. Está bueno. Y bueno, por acá lo veo. Bueno, chicos, vamos a despedir el video. Bueno, chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Dejen un tremendo like si quieren más unboxing, si les gustó la idea que haga unboxing cuando tengo cosas nuevas, PC nuevo, todo eso. O celu nuevo. Bueno, así que espero que les haya gustado mucho este video. Yo soy Gonzalo. Así que bueno, acá están mis pedazos botines. Mis botines. Y bueno, chicos, yo soy Gonzalo Gamer. Yo soy Gonzalo Gamer y con estos botines, perdón, me despido. Chau, adiós, adiós.